Gĩikaro kĩa makomanda a kaunti ya Nairobi, Machakos, Kiambu na Kajiado vamwe na makomanda a icigo cia ũmbunge itaro-inĩ icio kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ mũnene wa borithi Douglas Kanja. Muoroto nĩ kunanĩra njũng'wa nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri icigo-inĩ icio rĩrĩ tũrorete kĩmera kĩa mambura. Kama vile tunaendelea mbele tukisonga kwa upande ya sikukuu zetu, Wakenya wote wakuwe wako na security ya kutosha. Hiyo ndio ile kitu imetuleta hapa. Kanja augĩte rũbonge rwa ũgitĩri no nginya rũkorwo rũrĩ maitho na ikinya rĩmwe mbere nĩguo kũgitĩra maũndũ marĩa meyumĩragia ta kuongerereka kwa wĩkinaĩ ibinda-inĩ rĩrĩ. Time to time come together, discuss and strategize. Yeah, because we must at all times remain a step ahead of criminals. Na tondu ita ritari ndudu riburago na njogo memwe unyitaniri wa bonge itiganite ũgitĩri-inĩ, munene wa borithi ugite niongo ya gutorania kubitana na wĩkinaĩ bururi-inĩ na kugitira a Kenya. Wakati sisi wote tunafanya kazi pamoja, maana ours ni ile tunaita kwa kimombo crime led, intelligence led operations. Na hii ni kumaanisha ya kwamba kila mtu anafanya pamoja na ule mwingine. Tuko na maofficers yetu ya NIS, tuko na watu wetu ya DCI, tuko na the commanders wenyewe, the ground commanders na maofficers wao wale tumepea wote. Sisi ni kuwaleta pamoja na kuona ya kwamba wote wanafanya kazi pamoja, na tukifanya namna hiyo sisi tunafaulu. Ibinda-inĩ o rĩu endia a njobi itarĩ nginyanĩru ikĩro na ndawa cia kũrebia nĩ mabetwo mũkana mũrũrũ makĩrwo cuma ciao irĩ mwaki-inĩ amu guoko kwa thirikari kũrabitana nao ũtukũ na mũthenya. Maofficers wetu wote na wauliza waendelee kukaza kamba kwa upande huo. Sisi hizo pombe zote haramu ile tunaita second generation, ile city brews zote and narcotics zote hizo tunataka wapigana nazo kabisa bana. Hizo ndio ile vitu ya kuharibu our society. Tumeweza kuchika madawa nyingi ya kulevya, hata juzi mliona ingine tulichika kule baharini. Bagi tumechika kwa wingi na tutaendelea, na wale ambao wanalete wote kila mmoja wao atakuwa na siku yake kotini. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, Wadia wa Murithi.